Bos, aijja añáttun sútir din lagér, en hoilé íbaré Inglicor mazé short sentence loi keéngorí hoibó? Bos, añáre ezazot do hamottú zaibolla, hoilé íbaré Inglicor mazé short sentence loi keéngorí hoibó? Assalamu alaikum. Welcome to another video. Dear viewers, hás gorí aijja arógga video loi házir óiyi. Aijjar e video mazé discuss goríyum de 20wá sentence loi discuss goríyum. Tóile sentence iín beci óile beci daily life or mazé estemal gorá za de endilla hodún sentence. Tóile zeén niki hás gorí aijjar video boi taralla bála óibo, zeén tará niki bidecor mazé hás goré de endilla probaci asé. Te hás gorí taralla beci useful, beci needful taralla video íba. Toi onora video gán first to last foijjonto saiba. Tóile añára video cúru gorí. Boss, today I need leave days. Íbar mane óilde, bos, aijja añáttun sútir dinor dorhar. Number 2, I don't feel well today. I don't feel well today mani añáttun aijja bála no lager. 3 nombor, boss, let me permission. Boss, let me permission. Mani, bos, añáre ekká ezazot do. Tóile onorattún zodi online ottún, WhatsApp ottún speaking cíkibolla mone hoó de tákile, endilla English hotá cíkibolla mone hoó de tákile, otóba grammar cíkibolla mone hoó de tákile, onorar uggwá WhatsApp nombor diya giyé iyót. Tóile WhatsApp nombor íbar loi contact goró de tákile, onora añár loi contact goittó faribán. Tóile 4 nomboror mazé to go from work. To go from work mani hamottún zaibolla, hamottún zaibolla. Tóile 5 nomboror mazé, may I get salary today? May I get salary today mani aññí aijja salary faiyum né ze hoó de, bos ottú thiañ mager dua. Boss, may I get salary today mani bos, aijja aññí salary faiyum né ze, añáre salary di faribá né ze hoó de no. Tóile 6 nomboror mazé íba, because my father has admitted in hospital. Because my father has admitted in hospital. Kiyólla buli hoilé añár bafore hospitalor mazé admit gorá giyé de, yíanolla bótti gorá giyé de, yíanolla añáttun thiañ dorhar de hoó de. Okay, tóile 7 nomboror mazé, when do you go to work? When do you go to work? Íbar mane óilde, one hoóñtte hamot zo, one hoóñtte hamot zo, one hoóñtte ham goittó zo, hoó de no ya. Tóile 8 nomboror mazé, I go to work at 10 a.m. in the morning. I go to work at 10 a.m. in the morning. Mani aññí 10ta bade ham goittó zai dinore, hoó de no. Tóile 9 nomboror mazé, when do you come from work? When do you come from work? Íbar mane óilde, tui hoóñtte hamottú aiyó, tui hoóñtte hamottú aiyó. Tóile 10 nomboror mazé, I come from work at 3 p.m. I come from work at 3 p.m. Íbar mane óilde, aññí hamottú aiyí de thík 3ta bazi. Tóile 11 nomboror mazé, when do you sleep? When do you sleep? When do you sleep mani tui hoóñtte gúm zo, tui hoóñtte gúm zo. Tóile 12 nomboror mazé, I sleep at 9 p.m. I sleep at 9 p.m. Mani aññí thík 10ta bade gúm zai raitta, hoó de no. Aññí thík 10ta bade raitor 9ta baze gúm zai, hoó de no. Tóile 13 nomboror mazé, where are you going? Where are you going? Tóile where are you going mani tui hoçé zodde, tui hoçé zodde. Tóile 14 nomboror mazé, I am going a walk. I am going a walk. I am going a walk mani aññí ekkán hame zaidde. I am going a walk mani aññí ekkán hame zaidde. Tóile 15 nomboror mazé, because I have a work. Because I have a work. Kiyólla buli hoilé añáttu ekkán ham asé de yíanolla, hoó de no. Tóile 16 nomboror mazé, let's meet today. Let's meet today mani thík asé, aijja dola ói tóile. Aijja dola ói tóile, hoó de no. 16 nomboror mazé, let's meet today. Let's meet today mani aijja dola ói tóile, aijja dahá gorí tóile, hoó de no. Tóile 17 nomboror mazé, may I work with you? May I work with you mani aññí tuáñr fúañti ham gorí fariyum né, aññí tuáñr fúañti ham gorí fariyum né, hoó de no. Tóile 18 nomboror mazé, yes, of course. Yes, of course mani ói, faribá dóri añár fúañti ham gorí, hoó de no. Tóile 19 nomboror mazé, have you eaten the rice? Have you eaten the rice? Íbar mane óilde, tuñí bát háiyo né, tuñí bát háiyo né, hoó de no. Tóile zuab de 20 nomboror mazé, yes, I have eaten the rice. Yes, I have eaten the rice mani ói, aññí bát háiyi, hoó de no. Tóile dear viewers, hás gorí aijjar video gán keén laiggé onora comment box or mazé hoibá. Tóile onora zodi video part 3 start goríbolla sódde dekíle onora comment goríban. Tóile onora zodi video gán zodi Facebook page óite sódde dekíle añár Facebook page follow gorí rakíba. Ar zodi YouTube channel ttu sódde gile añár YouTube channel subscribe goriba. Tóile onora video gán first to last foijjonto sai de yíanolla onorare beca beci cúkuriya.